Pirang OFW sa Afghanistan nakatalaan ng magpuli huli sa kariribukan sa nasambit na nasyon. OWA Bicol preparadong magtabang asinbagtong asistensya sa mga mapuling Pinoy. Yan ang tinutukan live ni Charm Rahiles. Charm? Rain, katakod ka naging pagsakop kan Taliban group sa nasyong Afghanistan, nagkapirang OFW sa lugar, nagkatalaan ng magpuli sa Pilipinas para sa sadiri nidang seguridad. Mantang OWA Bicol, nagpahayag kan sa indang kamauotan na magtabang sa mga ini. Huli sa mga nairehistrong tensyon sa Afghanistan, huli sa subuot pananakop kan Taliban group, nagkapirang Overseas Filipino Workers or OFWs ang nakatalaan ng magpuli sa Pilipinas ngunyan aldaw sa tabang kan repatriation program kan gobyerno. Sa eksklusibong entrevista kan GMA News Team kay Joseph Glenn Gumpal, presidente kan Filipino community sa nasambit na nasyon, sinaysay kainina in kaso matapos na ang 72 hours closure kan mga aeropuerto sa Kabul City, as in disbursement kan kadakol na tao na nagmamaawot makahalay sa nasyon. Naglalaom si Gumpal na madadagos na ang pag-repatriate sa indangon niya na aldaw. Naka-register for repatriation is 78. Originally, ang update namin dito, number ng Pilipino is 173. Okay. However, yung unang umalis na by own contingency plan of their company, which is the PAE US Embassy Compound, ang unang umalis is 32. Nagpunta ng via Qatar. They were flown to Qatar via C-130 military flight. At yung iba naman ay may mga umalis na papuntang nandun na sila nasa Armenia at saka ibang bansa. Supposed to be Dubai pero bawal pa rin kami sa Dubai ngayon. So may mga lumabas na nagpunta na neutral ground. Ang natitira na lang ay yung ilang mga freelancers na ayaw umuwi dahil may negosyo sila rito. Alagad sigun kay Gumpal, en kaso da iman madagos ang sa indang flight at siyan, tulos niyang inabisuhan ang mga kapwa Pilipino sa lugar na dain na muna magparaluwas. Huli sa bagong panandon, napigpautob kan Taliban na kun apodon Sharia law o lay na subuot maisog, urog na sa mga kababaihan asin Kristiyano. Ang tension talaga rito, security-wise, okay na kami rito na safety ang mga Pilipino, safety na kami rito mga Pilipino. Dahil tapos na yung tungkol sa gera, encounter, ganun. Dahil napasok na itong Kabul. Na-take over na nila ang gobyerno. Nakapag-handover na rin yung dating presidente at lumayas na nga. Mientras tanto, pigsyerto man kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol na preparado sindang magtaong tabang para sa mga Bicolanong mauot na magpuli gikan sa nasambit na nasyon. Wala pang nagpapaabot po sa amin mula sa kanilang mga mahal sa buhay na kailangan tulungan yung mga Bicolano OFWs po na ito. So kung meron man ay handa po ang OWA sa pagtulong po sa kanila sa anumang paraan. Sa kabilugan, maabot subuot sa 49 Bicolano OFWs ang nasa Afghanistan sa ngunyan, apwera pa dyan ang mga dainag-agi sa saindang ahensya. Kung marurumduman, enot nang nagtugot si US President Joe Biden na haleona ang mga US forces sa Afghanistan nganing dagos ng matuldukan ang gyera na naging rason nganing mas magkusog pa ang grupo asin magkaigwanin kontrol sa nasyon. Iniman ang rason kung taano kadakol na namamanwaan ang nagpipirit na makahali nganing makalikay sa kariribukan. Sa ibong kaini positibo man ang Filipino community sa lugar na sinda makakahali tulos, nganing dai na maipit pa sa kariribukan sa lugar. Charm, sa presente, kumusta ang kamugtakan ka mga residente sa Afghanistan? Asin ano ang rason kung taano naguruso sinda sa mga airpuerto? So, Rain, ang mga residenteng nasa luwas kan Kabul Airport, iyo itong mga residenteng naglalaom na matauan nin US Refugees Visa. Enot na kaya subot ining nakadangog nin bareta na nag-aako ang Estados Unidos nin refugees. Alagad hastangon niyan da ipaman nagpapaluwas nin pahayag ang US dapit digdi. Rain? Diyos mamalos, Charm.